O tua ngā i pureanga, mono kakai, mei he kamata anga i whakatupu, nā ke whakahaha mai a o wha. O tau te whitoia ke taimi mau whie maa wai, au ngāu whakahaha o whi. E whekau mai ai o alo ke alo, e tāpou manu ia ko maria. Wa whetai e kune omi ai ke te mau tolu, ai whia moi merino, ai whai toton, whai mes, e moi off. E ki whakatop tāpu iangi ki mau tolu, e mō ki nau tolu ko tōpe, nau mamata ki e whare manuni, e tawangi whakamanatu mai ai ke te ki mau tolu, whakatō ki lalo se su ko alo, ki alo ia i aianga kai o e manu. Koe wikai hiki ake ai ki mau tolu ki a te ia pe, e koe e ki pe ia i a te ki mau tolu, e moe whakamo ui, mā. E koe e ki pe ia tae ngata, pea tae ngata. Amen. Ko e tāpua ki makehea i ono whakahoko ki he whale tāpū. Ko e ai anga mano. Ka ko e whakatata ki he whale ai anga mano. Ne alo ia e tamasi ko se so i pe te lihema. Whakahoko ia i he tawhaaki kapela. Tawhaaki whahahake o e whale lotu. Pea hoko atua i e hawani. Ki hono tāpua ki ai whakau kilisimasi. Koe whakatupu, ai laa, ai mahina, ai whetuu i e pouri. Mau whakawhetai atu ki a te koe, koe hia koe mama o Israeli. A koe lao, ai kaupalo whita pia moe poto o e wholofola. Whawhetai atu ki a te koe, koe uhi ko se Su Kristo ko ho alo. Ko iaia ko Immanuela, e koe o tua, e te tau tolu, koe Pirinisi o Merino. O kune whakafonu ki tau tolu e lau maari e o e neofa. E ki o tua, ke hifo mai o tāpua ki ka te ki mau tolu, e mau ulo, o ange koe māma koe. O tawange pia me māma ke ne whakamāwhana, mo ne omi e whakailonga e whia. Le whakafonu o mau ngāhi loto. Tawange mo ki mau tolu koeni ke mau whia e māma, o e akau kirisimasi koeni. Mau toi mahino i ange e whia, i o mau whakahawhi. O whanga e mau lotuni a Jesu Kristo, ko mau eki. Amen. Ko e tāpua kia o e fuakau whakakilismasi ai whalelotu mali e tupu i mākolata. Tāpua kia ki ai vai, pepe ki hefu i ono whakaonga i o i seso. Pepe he pe foki mai polo se sio tatau i ono whakahoko. A hono tāpua kia ki ai whale ai angamano i ono whakataipe ke ai angamano ne aloi ai tamasi. Ko se so whamalo ai pe whoke e whamafola makehe o i hauwani malawa ke tau e nasi hono katoa ai i he popo mo i whainga mali ko mai he tangata e ki vika se neale pa tene kutu i ko whinau pe au ko whamalo i ai pe whoke ke kautaha kau whainga tā ia, pe koe disabilities i no sila, whātaha mai pupunga lo se koula o evangelio. Malawa ke whakaongo atu i e leti o walwhitu poini nima, i e ata, ke tau inasi i he oau misa whawheta e whiawhini, ka koe hiki whenau lau e moeaki o i kilisimasi. Whamalo ai ke teknau tōlu koini. Malawa ke tau inasi hono kotoa i e oau misa tau tapu o i whiawhini. Magehe mo e misa o e whiawhini,
Ko e ni hi toko lahi he toko taunga fulu tupu ki he toko whaanga fulu tupu. Ka koe longa i whanau o au peke ka kaila lahi. Tēnā wa usia pia tēnā utali i he wau misa whawhetai o e whiawhini. Whakataha i ono katoa ngai e moeaki o e kilismasi. Ka koe toi hanganaki atu ki ono tali e sakalameta o e eukalisia pe koe tali eiki. Te unga hinihina whawhai e longa i whanau nau teu ki nau tali e sakalameta o e tali eiki he whiawhini. Ka koe te unga ngā mahi ni peia o ko ngai ake ki he teu ki ono tali o e sakalameta o e tali eiki. Whawhai whungani e ngā he kakala. Pea pehe whoki ki ngai tau wala. Ka koe ngā he teu ko whahoko e he mātua. Te alo te whito ki ngai whawhunga i whae. Moi toi ngā o e whamili. Koe o ia koe o wau mau inga. I he toka te line moi tui o i siasi. Sakalameta whaia i hono teu i. E wawhai ka mai, moe alo, lau maari e maani oni. Ta wange ke a whio i pēte ki mu tolu, ai eki. Matua ki whia ke tari lelei ki mu tolu no kotoa pē. Se u kau ngā whanonga i he tui. Tau kau whakataha i he pō mamalu. O e kātoanga, moe aki o e alo i. Tau kau whakataha i mo siasi māmani. E he whiawhi ko ene o moe aki e whamanatu ko ia. Taka mata ke o wau. Luloko e ki whare manu. Ae ko ena e alo i ai. A tau whakamoi o tangata. Manuela i o tau lotolotonga. E toi luluku pia moe whakailonga koe. Te taipe ki he māma. Ka koe i misi tōnu ia whakaotua. O e alo i koe māma, māmani, ke ne teke e whakapouri o i angahala. E toi ai moe o wau e taha, kau ngā whanonga. Tau manu i ai whiawhi koe ni o moe ake alo i. Lorotonga konfiteo. Koe lotu e whakamāpō po tari koe angahala koe mo au. E leu loko ai e potu tapu koe ni. Hiri ai whakaongosia anu whakalelei. A koe uho ia o e kātoanga litusia. O e palo ki ani ka mātai sisi o tōnga mo niwe. Ka hiri e konfiteo, me hoko atu e tau. Ai kiri e reisoni. Au toki hi vare vai koloria. Ono whakata ia hiri e tau whanonga, ui ke whā. A te vetu. Tau hanga atu rewa ke kakato e katoanga ritusia. Ai si. Tau whakakoloria i o tau otua, o tupu tangata. E lau maare ko ia, fia e tari aki moutolu. E tau whanau e tau konga ia taha e tau katoanga. E nau fuafuatari, sakalameta, koe tari eiki, tau lotua ki nau tolu, mana tua make. Te ria e o wau topu tapu ko ia, e nau tari he whiawhini. Ka tau to mua tari koe angahala koe muau, tau tapa ke mesi, moe alo o wha, e lava ke tau e tau kau ke misteri topu tapu, o e misa. Ko vete ki o tua mafu.
Alo whai atua mawhi mawhi kene whakamore more tau ngā ianga la. Kane tātaki ki tau tolu, i e mo ui tae ngāta. ke tau lotu. E tamai, o ke whakamāmangia ia e pō topu tapuni, a ke ai huhulu mai a Jesu Kristo, ka ko mau māma, mau taritari lere ia ko mau eiki, koe māma mo ni a māmani, o mi mua ki mau tōru tamai ki fia ta e ngata, i e pure anga o langi a fio mo pure, pa taha mo koe me lau maari e maani o ni, o tua pe taha o ta e ngata, pe ta e ngata. Uluaki o e wholofola,
ai sea vahehiva. He oku ikai hapulou ki he whonua oku iai ai mamahi. Koe taimi mua na ane whakamea walei ai whonua o Sepulone mo whonua o Nafitalai. Ka i he taimi ki mui o kune whakalangilangi ai hala tahi atu a soatani a kāleri o Sentaile. Koe kakaina e nofo he po uri o kunau mamata ki ha maamalahi. Koe nofo i he whonua o e ata o mate o kuulo ha maama ki a teknau tolu. O kuke whakatokolahi ai pule anga. O kuke whakalahi e nau fie fia. O nau fie fia i ho ao o hange koe fie fia i he utu tau. Hange koe tomee i he tufa vete. He koe ioke o kune kawenga ia ai, moe akau ha amo o kukiate ia. Ai se pita o ia o kune whakae haua ia. Kua ke lai ki ia, ke lai lai, o hange koe aho o mitiani. Seuke, i longa ha whakamālohi, kua whakamalohia ia i he whepaki. Pa i longa ha pulu pulu, kua unu fō i he toto. Pea kua tuku kotoa, koe mea ke tutu, koe mea kai ai afi. He kua aloi mai ha tama, kua tuku mai ha foha. Pea e i hono uma ai pule anga, pea koe huafa e ui aki, ko whakaaufo e ne whale i, koe helo o tua. Koe tamaita e ngata, koe eiki o e merino. E i kai whakangata-ngata, ai tupu o ene pule mo e merino. Ene awhio i he taloni o te evita. Mo ene pule ki hono pule anga, ke whokotu uia. Pea ke pou aki, ai whakakonistu tone mo e whai totonu. Me he taimini o whai atu ki he taingata. Koe fuaa a eiki o tua, tene whai ai mea ko ia. Koe wholwhola tonu ia ai eiki. Sāme whetali aki, sāme hiwangofulu maono. Koe ahoni ko alo iho tau hui. Ko kilisita koe eiki
e wholofola, tai tusi wahe ua. He kua whakahaa mai ai kalasia ai otua, ai kalasia o ku omi whakamoui ke kakai kotoa pē, o kune ngauhi ki tau tolu, ke tau whakawhisi ke whaka o tua mate, mo ngahi holi whaka e mamani. Ka tau mo ui anga whakamau mau, mo anga whonu, mo anga whakalotu i he mama koe ni. E he tau nofo akitari ki he amanaki mohu monu ia, io, koe whakaha o e langilangi ia o Jesu Kristo, koe o tua lahi, pea ko tau whakamoui. Aia na ane whoaki ia, e ia, koe uhi ko ki tau tolu. Koe uhi ke ne hoho i ki tau tolu, me mau lao kotoa. Pea whakamaa, maana hano kakai tonu o ona, ha kakai o ku mamahi a ngahi ngā ue lelei. Kai whalawhala tonu ia ae eiki. Toka teu e ongongo lelei. Whakawhiawhia mo oni, ke kakai kotoa o mamani, ko e ahoni, ko alo i ho tau whakahaowhi, ko Kristo ko eiki. Fitik mal dalo ai eiki. Ko ngai me ngong le nei to tapu yono doi e luke. Luke ko hono ua o e wahe, ko e aloi o Jesu. Na e tutuuni a sisa a kosito, e ngai aho ko ia ke whaiha tohi kakai, ko e fuafua tohi kakai ia, ko e mea he kei ko vana, a sailinio i silia. Na e tagta foki e tangata mo e whewhine, ki hono kolo tupu anga o tohi kakai ai. Pea foki hake ai a Sosefo me Nasareti i Kaleli, i Peteri Hema i Siutea. Ko Peteri Hema, ko e kolo tupu anga ia o Tevita. I koe aluki ai a Sosefo, ina ne kau e hako o Tevita. Pea whanonga ai a Sosefo mo Maria ki Peteri Hema. He kuona osi whakamau. Pea whiunga mo ia ko vawe ke hoko e whaere a Maria. Pea lolotonga pe e na i Peteri Hema. E na whaere ia e tamasi i tangata ko e olo po ou.
Na e whakakofu e Maria e tamasi I, pea ni whakatokoto i e ai anga kai o e monu manu, e kua whonu ai whare tari whono ngā. E po uri hifo e po koia, na ia e kau tau hi sipi, o ku nau le ohi e nau whanga sipi, he uta o Peteri Hema. Pea whakafoki whā, ko tu mai ha angelo me he eiki, pea nai malama hifo ke te ki nau tolu, ai ngeia o e eiki. Nai mana wahe lahia e kau tau hi sipi, kai pehe ange angelo ke te ki nau tolu. O kai ha mea, ke mou mana wahe ai. E ko eku hau ke whakahat, ha ongo lelei, ha ongo e fia ai e kakai ko toa pe. Nai aloi he ahoni, he kolo te vita, au mou whakamo ui. Ko e eikia, ko e Kristo, mou kumi, pe te mou ilo. E whakailonga ieni ke te ki mou tolu, ko toki kofu I, pe au tokoto he ai angakai o e monu manu. Pe a whakafoki whā, ko toe tutu mai, mua kau angelo tokolahi me he langi, o kau whakatai whakawhetai ki he o tua, o nau pehe. Whakawhetai ki he o tua, ki he langi tau potu. Pe a toka e merino, ki he kakai kotoa I mamani, o ku tau e nau mo ui, pe a mohono finangalo. Ko e ongo lelei donu ia o e eiki. Ongo lelea o e wau misa whawhetai o e whiawhini moeaki o e kilismasi. Whahoko ato e pātele e peli Mansela. Hoko ato ia e o wau misa whawhetai whelaulau o e Howani ki he tō a e tāpua ki me tangata e ki Kātinali. Tango e wahe i ngai potwholofola o e whiawhini. Peko e ako nā kia, mā ki tau tōlo no katoa. Ie fiafi, ane afi, rāia e, prokalama whawhiawhia, whatātākia tau palokia, i tau mamata mo whanonga tonu ke tau whanau, ako tak mo I Karistiane, ko isi e la. Ke nauhanga whakatāta I he lea, mo e hiva, ka māngahi me a rea, tāna ke atu ki ai, e ngahi whailonga, ai lanu, mo e takamo e ngahi mama whakafo ofa. Nai hua u tāhape, e ki pokarama e tau whanau, wange pe ha tala teu, ke kamata rei, ai tau katoanga mo e aki, o e aloi. Ko wharea e tahana nauhanga o talanoa isi kau ngā whanonga. Ai talanoa ko ia he tau, pia mo e tau, i whakaosinga e tau, ko toa pē. Ko wharea ko e kōsperi ku lau mau pē mo e ake aloi. Hāma ia kau angelo, ke tāla ki he kau tau hisipi, ma uomi ke o atu ai, talanoa maari. Kona wharea koe he tau luana, tau whanong kia he pōni, ma uomi ke whaatu haongongo le lei. A good story, good news. Koe talanoa koe ia, koe kamata anga ia, oi mo ui,
e alo e o tua na whakakakato a ene palomesi na e whai i ka ingata peki Isleri ka kono whamiri kono kakai whiriwhiri a ka koe kamataanga e talanoa whakakato e palomesi ki a tangata o ki ai maupea kamataanga o ha mo ui ata ta wanga ki ai aho na e whaarei pe ko atu i brau eiki ne alo ma winga mau pea kamata anga ke whailonga ya koe whanonga e tō taha ko iai hononga ta anga koe ata ni tau anga ki ai i tau ngahi whai toka i tau lau o tau ngahi o whaanga ku nau mōmu atu tohi e maka na e wharehe aho mea pe ki ai aho mea na koe whaatata e na whai e tau whanau ane whiawhi, ono tala noai, o e mo ui, e alo e o tuana e kamata aki, ono alo i Peteri Hema, i he kolo o te vita. Ia he whiawhini, tau whakata hai, ke hoko atu ano tala noai, o e ongonga maongonga ko ia, ko e pāme loto tatau ki hatangata, ngawe ake i mis nge koia whari ari e tau whanau. Ako i mis whatohi tāpu ia, une ao ai fu misi teri koia o tupu tangata. I misi o mama. Mama koia na kalanga ake palofita lalahi o Isleri. E whae o tua, e whakakato ni palomesi, e koe kakai amanaki ki motolu neongo, ano tāpalasia ki motolu whakapolitikare, whakasosiare, whakamolare. Pea kauai e mominiti koe, e tū ai aisea, ke koe na tau whanau ke wholofola ulaki. Ne kalanga ki Isleri, koe kakaina e nofo e po uri, unau mamata ki a mama laki. Koe nofo i whanua e ata e mate, ua ulo ha mama, kia te kinau tōnu. Koe mama ko ia, neongo ne kamata aki, e whakamanaki le rei koe ni ki Isleri, whakatau ataina ki nau tōnu me nofu pōpula nge ngai. Whanua pangani, kana e ola tamaki e nau mau e kominani teo nau whaiku ai, e tō lalo whakapolitikare, sosiare, whakaekonomika. Kana e whaipe o tuano vetean ki nau tōnu. Kana e hanga mau pēa e whakatau ataina mo e whakamanaki koe ni, aina e tō e whafonga palofita ko aisea. E hanga mai rewai a koe tau kuonga. Ki e pēsi fo ou, o e mama fo ou, e tau e wafe kohiri. Kana e ope atu, ai amanaki ko ia, ono whakakakato, ko hifo e o tua, o tangata. Ia neongo kei ti peiti poko whea aho totonu, whai ai alo ia misaya, lau e nihi ko tau e whaa pe ono, ki mua e hoko mai e mama fo ou. Ka koe poina ku mau inga e aho koe ni kau ngā whanonga, na e tangata e alo e o tua, o ne o fongi ai a Isleri, pia ku ne kei o fongi pe to o ai o tau loto. No inga ia whanau kei meri e pe, e tātu alahi e tāu ene wafe tupu, a mohanga o talanoa, whakatātai, hiwa aki, e teu i ai, ke whakaofi ati ke natula, o e alo i o alo o tua, ngahi ki wharemanu, uhinga ene whakotop tāpu i ai, ki wharemanu e tau wharelot, whakatorika kotoa pe. Koe ui koe talanoa ia, ho tau uhinga, ho tau whakakakato. Ka teo tataki mai e vai e whiawhini, ke imis mauinga koe koe talanoa. E ko mou mea mai mo lava mai e whiawhini, to tāko toa pēkuia ni talanoa. Each one has a story to tell. Ke talanoa ko iau kehe. Puni ake ngai au sia whakai tangata. E ngai to hifo, to hake,
o iau sia. Ai tala noa whamama, ta noa whawhiawhia. Ko e konga i ho tau natula, o e tau i mamani, ko e tangata mo e whewhine. Ka ki e pō alo i, mo i misteri e tupu tangata. Ne ngona e awhioi e o tua, ai natula me tūkunga no kakai whiriwhiria a Isileli. He koe mafi ia. Une awhio ia kamataanga mo i kuanga. Koe arifai mo e o meka. Whakarea whakatoi tapu. Mafi ia o tua kune awhioi. Ai mo ui a Isileli. Kia kune awhioi ho mo ui. Mo ui. I Christmas i mo no misteri. O kune whakamanatu mai kai ki tau tolu. To e ope atu. Me mo oni whakaotua ko ia. A ene awhio i ho tau tala noa. Ai to hifo mo to hake, ai au sia, ai tangata. O kune awhio i mea kotope. Ka ia paoni, toi whakalaka atu. Ai whakakakato ko eni e palomesi. E mama mo tua. Ko whina ngalo e o tua ia, ke kau i ho tau tala noa. Ke tupu mai o tangata, ke ne au sia, he ne lalaka ai au sia e tangata, pia whinangalo re vaia, ke ne kau he tohi ho tala noa. Ka koe whaamu koe ni kai te ne whamalohi i koe mo au. Ta osi la vei kotoa pe, he kai ke kei o tua e o tua ia, ai o tua koe he tau tui whakaristiane. Tuko e ka pāko to e lotu ke he ia. O ku kau e o tua e koe ia, mea koe whe sāuni aki, whe tāmate aki. Ai ni tau whanongo pe ki ai. Koe o tua koe o tatui ki ai, whano hao he kai tene whakamalohi koe mo au. Tene tuku pe o tau ataina, ke toku whai pe e koe mo au ai whiri, ke ne kau pe i kai he tohi ho tala noa. Winga ene tupu tangata, to e ope atu e mene a whioi, ai tūkunga e tau mo ui, tau te whito ke ngai mo minite tō lalo, iho tau na tula whakai tangata. E talangata, pe koe tau whakarea, whaianga hala. Ka koe ne tupu mai o tangata, lolo tonga pe tau wanga hala ia. Koe ne whakaamu ia, ke ne toe tataki o tau tuunga, whakai tangata ka tau inasi i he ngeia o tua o nā. Te re fie kau mai lewa i he tau whanonga. Paka whakaafe mau pe, ai moni ko ia kia koe mo au kristiane. Pe te tau oange ha whainga maarie o ona. I ho tui, moi apasia, moi whatoho ki lalo ki ai. Kono uinga kau ngā whanonga, koe fo iafo mahu inga ia, ai mea koe whalala. Mahu inga ia tau mo ui whakai aho. Ka pau i kai te ke whalala aki mo ohoa, e ho koe pak. Pea koe whalala pa koe tui, koe konga pe tau whanonga whakai aho. Mo tolu koe na whanonga whakapuna. Kai te mo maheni mo tolu mo i pai la te. Kau mo whalala pe, o mo heka he whakapuna. Tene awhere rei koe, me wheitu koe, ke wheitu koe. O tau ngāu e pe, o whawhea ngai, yanga mahene tau mui e whalala. Pea koe huinga mahu ingai e tau whalala. Pe koe tau ui, koe tui, ki he otua, ka ne toki hanga rewa, i he tau whakaata koe ia e tui, ke ne whanonga mo koe, i ho tala noa. Yongo mātua, whanonga mai ka te au, vai wā. Tāngi pe me kamata ke os, palo pare mano, o whewhine. A ngai mō miniti pe he, tō lalo, whaingata e tau whanonga i taimi. Kai ki tau wha ilo koe haa tari ke whai. Whalongolongo pe o whanonga, ma ki tangi, skoe pa mana, ma tue ki kakata. Pai e whao si, na te ongoi pena ne whoki mo amanaki le reina ku talange. Kai ke mau au hatari, kia si o whaingata ia. Koe mea pe te o atu, koe tala noa koe ho tui mo e ku tui,
O whikawa kia, moa o tua, nai mamai. Pea o tonga vete mo tala noa ki au sia ko ia. Vai atu mo ku au sia. E momeni te popo uri pe he, e tau tala noa, i au sia, taimi e whaingata. Ku maa wholofola mamaari e pe toko taha koe ni. Pea mo amanaki nane whoki atu ki maa ange whanonga. Koe ku uhinga pe he si kau ngā whanonga, ki e taha no whakauhinga i atu, ai fu misteri e tupu tangata. E kei misteri pe ia. Te tau sio whakamama, i whakaafe whai mai ki whare manu koe ni. I e whakaamu, e hoko pea, ai natula, o ne tupu mai o tangata. Ai natula ne fie kau mai i o tau tangata. E kamata aki, whatoki lalo. Whamasive siva. Ngai whaingata aku wanga maheni ki ai, whamiri o hatangata. Hola taki ki isi pite. Moi hafu e toenga, o e tala noa, o e alo i. Pea hau peke mo miniti whakaosi. I lalo kolosi. E whakatātāna ku, uhinga ke eka matanga, tala noa i pe tau whanau. Ana uhinga ea ku kei manu me rie pe, ta uene wafe tupu. Te tau tala noa, a tala noa hau. Taki o whanua, o ne lava mea, pia tau whakamanatu, he tau kotoa pe. Pia kusai pe ia, pia kutotonu pe mo fie maa. Koe tala noa koe ne uhinga e alo ika o ngā whanonga, o kei ngā ngatu pe ia. O kei ai pe ne whainga whakaafe ana, ki o tau lau maari e. Hangea kui ai pe, ka whahinga, to'o a loto ia, i tau siofaki, ki pe, tūla veango fua, koe whare manu, ai anga kai oi manu, pe kei tala noa ai pe, ai whaunga pe he mo na tūla, oi misteri oi pōkoin. Ko ene fie kauia, i he tau whanonga whakai tangata, pe kei tū ai pe misteri tupu tangata, i he mooni o ne fie tū whakataha, moha tangata. Lahi apito, e ngahi ata ke whaloloma, tau mamani. Koe whakatoa tā maa, u whakai whakatapu. Kai o mai pe u ata popo uri. O ku hange ha po uri lolo, to whanga e mamani he ahoni. Koe whahamuia mo ika koe mo au karistiane. Te ke lava whakaulo ne vai mama, ke si whakakakato, ai visone mai ana ua e o tua, na e whai he tau e wafe kohiri ki Isleri. Iak toi amuanga viviri i he ahoni. Tau wawa pia TV, tau sio ke ngahi ata whakaloloma ko ia. Lau e toko lahi, tai whakatataua. Ai tuunga kia tau mamani he whetaaki, o i tau, o whiu whe kumi hatangata, pe whakamerino whewhe. Ko whatawange e hoko misteri tupu tangata. Kia koe mo au. O koe koe kau ngā mui o ona. Ke ta hoko whewhe. Kua māmana i pokaki i site. Ke ulo atu. Pe kua māsima. Ke whakakono kona aki. Ai māmani ko to whanga i e po uri lolong. Tala noa kia e tau ngai pot wholofola e ahoni. Koe pore rahia ka koe mua kaistiani. Ko hiki e tokanga mamani, nau to'o ai te whito. Nau to'o e o tua, kai ke toi whakakau e utokāterine, e ngai university, e ngai apiako, to'o e ngai whakatata alotu. Pe koe po uri lo ia, nai ki te kai palofita. Tau ilko toa peka, tu osi e uhila, tau monu ia pe ki ulo fuoloa mai tau uhila. Ane e ki taimi na ki tau mate. Ane tu osi pe uhila pe koe mate whakanatula pe ia, koe po uri. Koe ki ata whakatua koua mai. Ke tataki ki tau tolo e vahe po koeni,
Ki e po uri lo to e ope atu ia. Me po uri anga mahe ni ko tala noa ki ai. O tūme parofita ko aisea. I he tau tangata ma tukui kuanga. O au mai ko tau kuanga ni ahon. Ko e po uri o whalolo maa. Ko tau tu usip ko tau to ai o tua. Ke mawahe ka seni tā e tangata mono poto. Ko whalolo maa anga ia. O e mahuinga mo to tonu pe whakalakalaka. Ka whakalakalaka e hauni e lahi ia. Sen tā e tangata. O i loto ia mono poto mo ne lava mea. Futa ake e koloa. Futa ake ono mawhai. Futa ake e teknolosia. Ai kei tū holo aki e pe popo aki. O i kei whare manu mo tū laweanga fōa. Ka e mohu ano ngahi ere meniti whakaotua. Neo e masiva. Neo e whekuki mo e whaingata ake eke. E whoronga anga o e tau mo ui. Ko mea iau ke henga ki le vai, ko e moau o ku ui pea porei. I o tau ui whakaristiane. Te tau lava whakaawhea. Ai eiki ko Immanuela i o tau lotolotonga. Ke ne kau i o talanoa. Ko pau ke omi e koe ke senita. Ka foi pore ak whaingata. Ko ngania ku tau wheturi-turi. Ahoni ko sousolo mitia. I foi rea koe laiki. Ke senta e toko taha ko toa mohono. Mo ne mo ui. Ko tangi ke ki i asi. Hohoi ke ki i ongoi o ku kau he lau. Lava pe, pe mamao ai pe, me senta e uho, o tau ui whakaristiane. Ko ia e toki mau e kakato e fia. Fia e wauhonga e masiva. Fia pe e wauhonga e whaingata. E ku lalanga ia, i o whakaawhea, whakaaho. Ai eiki na e kikite i pe whakakakato e ahgoin. E Immanuela, e wha ere i he whewhine, ai tama. Ia ko hono hingoa, whakalaure vai he palofita. Ko whakaofo ne whare i. Ko hono huawha e ui aki, ko helo atua. Ko tamai tae ngata, ko eike merino. Ke whakaoski ai, ai taratala i whare, o e tau kātoanga, o e moaki aloi. E uhonga pe ki whare manu, whōringa tamaki, i kai whakawhea, ke whai atokanga. Uhonga mai, ke kau tausipi, ma wā mui ake ai mama, Peteri he mā, pia koe whailonga, o e tamā, koe whewhine. Tene kofu i aki i pepe, e toko taha ko aloi. Pe e ui akia ai ngā hingoa koin. Ka koe ko ia e kakato ai e whare i. Ke ave ke ai o whaingata ia o whanonga. Ngā hiau sia tamake o mo ui. Tene omi ai whare i mo iakonaki. E ku whonu ia he lau maari. Ona uinga re vaia o pore ia ki tau tolu he pō koini. Ako toa pe tau mo ui. E uhonga tau whanonga i taimi. E ngahi maari e ngai tāpuaki, ka mai ngai pōre whanonganga. Ko hai kumi ke ai tau whare i. Ko hai aku hohoi ke tau whanau, ke whanga māmangi ai ki nau tolu, e māmani where mo whawhai ngai pōre keke. Ke whainga tāi ke ilo ta mai mo whae, ko hea whare ke whai. Ka kua omi e pō mamalu, e moiake aloi, ai whakamana te whito. Ke na tula e alo o tua na hifo tangata. Ko whakaofo ni whare i. Ko ne whana mea, ka ki nau tolo e ofi ki a te ia. Ko e koto, lau maari, ko e whatua meri. Ko e helo o tua. Ko e tumu ia mafi o tua. Ko e tala noa ne kau sangato, tala noa ne kau maani o ni. Aina nau ilo, ai au sia
o mafi o tua. E taimina nau whakatoa ki lalo ai, te ange whainga maari, ke ne kau he tohi o e nau talanoa. Ko tōlahi angi nau tōne nau pekia, e nau tari kakato e whainga tā. E nau tui, tua meri. Ai nau, e nau tari e whakaafe, ke ne kau he nau mo ui, o nau maua o nau nofoanga i he vani. Koe whaasi rewa e ngai whakahuafa e alo o tua koeni ku Manuela. Koe eiki o Merino. Ka ngā whanonga, koe Merino ku maungata a hea honi. Pe koe whainga nonga, o kai koe nonga mo Merino koe, o fuaki e he tangata, whai ake e ngai uinga pe makatunga keke, fuaki atu ke toi maumai. Koe Merino mo nonga, o ia koe tene whakaawhea, ai ki, ke sentai ai ne mo ui. Koe Merino ia ku nonga, e ilo pēa ki nau tolu, te nau whakatoa ki lau. Whatawange e hoko pōkoini, hoko ate tau kātoa ngā, toki hoko atu ka pongi, kono aha toto nui. Pai ai whoki kau katorika, ku nau pēa, lava pe koe pō moe aki, lava i pēa hoi taha. Mo te o mā pongi. Koe aha toto nui e PFT e tamasi. Tamasi koe kono talanoa, ko tau talanoa ia. Ke whakakato mooni, tau whailonga, ahne alo ia. E hoko mooni ai Manuela tau loto whare family. Whamalo atu, e tau ngai whanonga pirikimi. Koe konga futau make koini. E whamalo make, ko tau whoki mai, ko tau potu tapu. Ko tua meria te tau kātonga i rewa no whakaosi, e tau pirikimi siu peri koini kau ngā whanonga. I honga ia me whamalo ko whai atu. I tau whaosi a he sāpate e pe koini, i tau whare lotu. Maria tupu i mākulata. Ne kakato re mai a, e ki tu ngā whare, tau tae sisi. O tonga muni we, tau manatu ai, nau tōna nau tokoni mai ke ki ngāui ko lava. Kai umaki nau tōl ko toa pe, nau hoke ngahi matapā. Ngai whare ne whai pe kia e tūtoni, konga tau mahuinga koe. Koe siu peri, kau ngā whanonga i Amanakirere. Whatawangi hoko e aho moe aki o i alo i, e tō loto. Ngai pōpoak whakatua merie ko tō pē, o mai ma ki tau tōru. Neo ngoe tau whikuki, ngai whainga taa keke, i whamiri, i esi asu, whakafoi tui. E tau whakawhei mua e ki, e whie kau mai ho talanoa. Kene kau ngā tohi mo koe, o tala noa he mo ui. Ke tala ki ai, a ngai mo miniti o whainga tā ia. A mui ngai mo miniti ko hanga nge ka more tua merie. Tala noa pe ki ai. Ko tō tā hae ko ne osi lā kai, e ngahi au sia e tangata. Ko hai teni toi whakatatau ai, ma mahi fu, ai ki ta whakatoa ngai he wike tapu. Kene toi inasi, he pekia, ko pekia he kolosi. Na koe nei ikuna ko ia, koe nei ikuna ia maamoa. Hoko re vai e koe Manuela, e whai whanonga e whakatua merie, mo ki tau tolu, koe ne whanau, ki tāpu kini ki tau tolu, whola maani o ni aiki. Kona ki ia moe wahe ngā hepo wholofola e whiawhini tō ai ai tāpua ki me i tangata e ki ka tinali. Hoko te whilau lau. Misa tō tāpua e whiawhini me whalelo tu mali e tupu i mākulata. Hoko tai ki lotu e kau apostolo. E atu pehe ki ngā i kole hūwhaki. Koe tui ai siasi, o tui ki e o tua, a mai mafi. Tu vai lá me ver uma mamãe, tu vai ver Jesus Cristo, alo peta, tau aqui, aí tu tamata e na o pela marina, alo ia tau o Maria, Maria, o pai mato, o se faz o dia,
Ainga ki tau whakarea rewa, i tau ngahi kore hu whaki. Ma o tau maamani, ka maasiasi, o tau whonuani. Ka pēki o tau palokia, ka maha tau ngai loto whare, whakawhamiri. Ka mai maafi, mau whakawheta i pēki o wholofola. O i whakamanatu, o i misteri, alo i ho alo o tangata. Mau hanga atu ke whakarea atu e mau ngahi fie mau. O wiko o whakawhiku e whai mai ke kau e mau whanonga e mo ui. E ki e tari mua e mau koreni. Whakatawange, ke tā wako ma ue loto i whakamole mole, neongo o makafo-kafo, mo fesfesi e tau mo ui. E ke talimua e mau koleni. Whakatawange, e ikai hamea tene motuhia e tau ofa, neongo hono lava kii, pe ko hono wainga aki e tau mo ui. E ke talimua e mau koleni. Whakatawange, e ikai ke tuku e tau fie toko ni, neongo hono ngau hikovia, moli e kina ki tau tolu. E ke talimua e mau koleni. Whakatawange, ke tau lea aki ai pe ai mo oni, neongo hono whakangari kovi'i mo pa usii ki tau tolu. E ke talimua e mau koleni. Whakatawange, koho tau ngahi o whaanga kua pekia, te nau maulewa ai palomesi ki he mo ui ta e ngata. E ke talimua e mau koleni. Ua maafi, koe ngahi, kore mai whakaam. Whakare atu e o whanau. E kātoa ngā mamalu e whakamanatu e alo iho alo. E tō ke mau kau whakata, kore ngai uwhake a Maria. Ai whehu nāne hangau, alo, whanau i mai. Ai alo e o tua ko tup tangata, ke tau lau whakata, soto ofa Maria. Mo kalasi, koe eki, Maria koe te fine fuate, e kāpeki nā kua mana Yesu. Santa Maria, kaya e toa, kia mato, alai ahoi. Mau kore atu kotoa ngā te mauni, uwhanga ia Jesu Kristo, ko mau eki. O au whelau misa whawheta ia e mai a kio i kilismasi i he whaleloto malia tupu i mākulata i he whiawhini mo e whātawange o kua uta kelele e toi pēki e tāpā hono kotoa pē i tongani na moe kolope o kutau ka whātahai. Ka koe e hiki ai whelau o e teu pēa alo i e tamsi i ko Jesu. Whelau misa o e whiawhini ka whataha tu ai mo i tāpua ki makehe. Ka koe sakalameta e mau inasi pe e tali e ki nau tolu ko whaia e teu. Ke nau tali a sakalameta o e tali eki. Koe kongaia o e katoanga o e whiawhini. Kei o atoi pe ai whamalo. Ke kautaha kau whaingata ia. Pe o disabilities i no sila. Whataha mo e pupunga lose ko ula o e evangelio. Koe uia pe koe e hangalele kai whakaivia e tau leitio mo e tau Facebooka ke tau inasi whautahai e whelaulau misa o e whiawhini.
Kalisia, ka kātou litsia o e wholofola. Ka koe te waki o e o wau mo e kātoanga o e sākalameta o e tali eki. O wau ia i he wheitou tapu, i e ale tale, ka kono ho hifoa ki pia mono tapu aki ai maa mo e waine. Pei ko e pāne mo e waine i e whātaipe ai sino mo e tātao e ko Sesu Kristo. O kota e polo sesio ki he i se so a kono tapu ki na aki a e fu ai te pile o lita e whelau lau tapu o e wa misa o e whiawhine. Tataki atu e ki kātinari e a pehe foki ki he vika seni ale pātere luktoru kamano o pātele e peli mansela. Kore kāinga koe wike hoi fua e whenangalo tua mawhi ka tau tamai i e tau whei lau launi. Ei kie ke tāri le rei mau ngāhi mea o whā. E kātoa anga whakawhiawhia koe ni o mau whakahao whi. E atu unga i he mau ko muni o moe o tua kua hoko tangata. Whakatauange ke mau hoko hange ko ia. E koe uhi kua ne whakahoko i mau mo ui ki a te koe. E koe e ki pe ia tae ngata, pea tae ngata. Amen. Awhi ai pea te ki mō tolu ai e ki. Ki hake o mō ulota. Aku maunga tonga hanga tuki e eiki. E tau whea ha whakawheta iki e eiki. Ko ho tau o tua. Aku tatanu o te au te tau whai e. Io matu a ki to tonu mo tau pe a o ngā whewha ngā whoki mō ki mau tolu. Ke mau hanga whai me ngai wheitu kotoa pe o maamani. A whakawhetai ki a te koe e ki maoni oni. Ta mai mawhi mō ta e ngata. Koe uhi ko Kristo ko mau e iki. A e nai whakakiki te i e kotoa e wholofola e kaupalofita. Ia ne mātua ki o whina i whoki e ne whae e tau po ou. Olo tonga ne tui a i pe ange pe whoki. Nai kiki te i moto e whakahai e sione ko e papi taiso. A e pe whoki ko ne tukumaya e whainga maari e. Ke mau si aia neke neka e misteri o no aloi. Ke mau nofo ai o le o pea mo whai kore. Ia ke mau toka te wai ki ene toi ha e re mai
pea ko iai. Wata me kau angelo, me kau are ka selo pe foki me kau angelo hau. Me kau angelo pure kau ma kau tau katoa pe o langina. Mau hiwa whakalangi langi ki e a Fiona o maupe e maupe. Eke ko koe pea maani o ni. Ko koe pe whoke atu puanga, maani o ni fuape. Ko iai mau tau tāpa kene ki ati koe ki kia whetau lalo. Ka maani o ni a ngāhi mea o whani. A pe hivi o lau maari o ni koe wikai hoko ia. E sino mai taata o mau eiki ko Jesu Kristo. Ka mea tokoni whakalau maari e ni ma mau tolu. Ie pō moe aki o ne pekia. Nā ni tō o ai e mā, me whakawheta, pia ni tō ki paki. O tu whaki ki he ne kau ngā ko ngā, mo ne pehe. Mou tō o eni, pia mou kai kāto ai. Ko hoku sino o eni, ai e tuku ange, ko e uhi, ko ki mou tō lō. E hiri pe nau tau ma whaana, ne toi tō o whoki mo i pū. O ne toi whakawhetā ia i pe, pe ane toki o ange ki e ne kau ngā ko ngā, mo ne pe he. Mou tō o whoki mo eni, pe mo winu, kātoa me iai. Ko
Ko i pueni a hoku toto. Toto ia i fuakawa fo ou, ai e laui kuonga, pia tae ngata. Pia liringi fokia ko i uhi ko moutolu, ka kai ko toa pē, kai whakamore ia i aianga hala. Na mou whaieni ko hoku whakamanatu. Ko e misiteri e ni o e tui. Eiki e mau whamanatua i pepeki a matoi tūhao alo. Pea ko ia tu ngai e mau momoi hakeni ke a Fiona. Ai pāne mo ui pea mo ipu whoki o hu i tae ngata. I o mau toi whakawheta i whoki a te koe. E uia koe a whetau lalo e a Fiona tuku mai ki mau unu atu. Ke whai o tau hi e lotolotonga o ao eiki. Pea ko mau te kore mamahi a te whoki e lotoloto i a te ki mau tolu. Ua ngataha tu ngai ngā ue lau maari e maani o ni. Te ria e sino matata au Kristo ku amnikina, mau kau ngā tāri whakataha. Hei ke hanga i whawhonga hi whamua ki hosia si, ai oku lolotonga mawhola atu i e whunga mamani. Ka hui ke tupure kina i pēa e whiofani i hono kakai, pe he ke o mautu i tāpu ko reo ne hongo furu mawha. Ka tinari mawhi whahinga tapu, ka mou i fua kawa, pēa mō ki mautoluni, hono katoa. Ei ke a whetau lalo nge mungu mau kai ngā koe, ko nau toki malolo ma manaki ki a te tu uhu. Ka mai kai ngā peki a whape, ko ike nau mātai e hurungi a whafonga. A whetau lalo mai monga te ki mau taloni hono kotoa, mau momoi atu, mau ngahi whamiri, se mau whanau, o mau palokian, o mau mamani whoki. Ui ke mau kau ngā mau ai mo i tae ngata, whakatamu maria koe whae tā pa o ai o tua. Sa ngāto so sefo ko no hoa, ka postol manu ia kau mā o nini whabe, e nau whakahoi wha Fiona i laloni, mau whakawhiki ai koe, tu koloria ki o awhio, tu ngai ho alo ko Jesu Kristo. Ko e ui ko Jesu Kristo whakatamu e ne awhio, e atu unga whoki a te ia. O whai ake ni ai ki a te koe, o tua koe tamai, mawhi. Whātama e lau maari e maani o ni, ai langi mai kolori a whakaau furi, o tae ngata pia tae ngata. Tau whai kore rewa ki o toka tau tamai, pia ngahi rea koe nea kone kina kai ki tau whakamo ui. Ei mau tamai o ku he wani, ka bua o hua.
Pei ki e kumautangi atu whahau whiki mautonu mi ngai kofi fuape. A whei tau lalo ke tōka o meri no ilo tolo tonga maungahi aho. E tuunga e tukoni maa alo wha. Na wāke mau nofu tawatai na me ang hala me whaingata ia fuape. Ka mau nofu o tariwhaki ato e ha ele mai. Mau whakamo ui se Jesu Christo. Eiki se Jesu Christo na ka whalafola ki o kau apostolo ke pehe. O ko watu maamu tolu ai merino, ko aku ia merino ko whake atu maamu tolu. O wana ke awhio ke maunga hiang hala ka ki e tui a siasi. Ia ke tuku mai maamu tolu o merino mo e uonga taha o pure anga. Ai ku ke awhio ai pa ke pure o tae ngata pe tae ngata. Ka wange ke toka mau ai pete ki mo tolu ai whie maari e ai eiki. Ngā whaina, tau whewha ki a ke merino a Kristo. Oe ni lami ai o tua. O kune fua vea ka hala mamani. Nu ia ka ko kinau tolu ko whakawhi ke katoanga e alo oe o tua. Eiki, tau, ai mai ke te au. Whola mai pepe a kui ai o ki ala mari e. Me he loto, whai loto malia tupe makulata ia I he whiawhini o wau misa whawhetai a koe moe aki o I Kilismasi. O katoa e whelaulau e whiawhini ki he katoanga o e tari eki.
Pea ko laine mo a mai aia ki nao tolo, ai whanau, me whanau i ki o ape ki e whanau lalahi. Ko whai ano te ui ki nao tolo, ki nao tali e Sakalameta mau inga ko ia o e tali i ki i he Hawani. Wanki longa i whanau ia o e whiawhini, ko nau whanonga mai e ngahi mahina lahi. Whai ai hono te ui ki nau tolo. I he toka te line mo te whito i tui ai siasi. Mau ingai, pea te pua i nau au sia ai maka maile. Mau inga koe ni i he toka te line o siasi. Ko hono tali o Sakalameta o e tali iki. Ko e te whito i tui whoki a ai siasi. Ko pau ke fō i ngahi lau mahina. O ia ki nau tolo ko e kauwhai ako lau tau i whakasāpate. Pe ko e kauwhai ako Isela. Ko nau o si whakanau ki nau tolo. Ai ngahi te whito i tui mo toka te line. Ai siasi pe iai mo e tohi mui ki ai. Ki hono tanumaki pe a whakaloloto. Ai toka te line mo e tui e siasi e ni hi koe ni. Ka koe whanau pe ko ki nau tolo. Ko nau poletaki. Ke nau hoko ato e stepo e mo ui e whanonga i he loto i siasi katolika loma. Ke Sakalameta o e tali e ki ia. Ko e taimi maho inga e teo ki he tali e ki. Taimi o kuto e whaloloto ai ai ngahi lotu o ku whakahoko i he siasi. Te bo ai ngahi lotu o ku whakahoko i he taimi lutusia o Eukalisia i he taimi e whelaulau o i misa. Mga tōnga e ngahi whetariaki i he lolotonga e whelaulau o i misa. Ako mo ia whakahoko ia hono teo i. Pea mohono tanmaki ki he whanau i he waha taimi koe ni whai ai ai teo o e tali e ki. Taimi maho inga whanonga i ke ma teo ai whakalau maari a ki nau tolo ke nau tali e ki.
malia tupu I mākulata. A koe hiwa whawheta ia o e hauani. Mo e tau ki whilonga ke pehe ngalo ia I he whelaulau misa whawheta I o moe aki o e Kilismasi. Pea ko ke noa toi pe ai whamalo. Ke whamalo ai pe ke tangata e ki wikaseni ale. Pa te le luto wiko mano. Ia ngā lele I malawa ke tau wheinas aki e hik whelaulau e misa o e whiawhi koeni. Whamalo ai ki he kautaha e kauwhaingata ia I Nosila, peo kautaha disabilities, whakataha mo e pupunga lose koula o Evangelio. Whamalo ai ki he kautaha koeni, ngai kautaha koeni e na wanga lele. Kai malawa ke whakaongo toi e tau le te o walwhitu poine nima, pe ke ngahi ata I he tau pe si Facebooka, pe amo YouTube, tau kauwhataha pe tau whenasa aki ai I he owa o whelaulau misa moe aki o I Kilismasi e whiawhini, me he whalelotu whai piko pō malia tupu I mākolata. Owa o misa whawhetai, ka koe e whawhetai anga ia, ai e whanonga anga I he tau koeni, tau tu uta mai ai ki he hik whelaulau o e whiawhi koeni. Koe ahoni ko alo I o tau hoho I ko Kristo koe e ki. Pea o kia ia amanaka lere o kua o tāki lere atuai ki he tapa hono ko tau peo ko tau ka whakatahai I he whiawhini. Koe misa toko lahi po kieni au kao ko toa mai. Ai ngahi tapa hono ko toa, I ngahi misteri o ngahi komnio o kune whakatahataha e ai palo ki a malia tupu I mākulata. Whakatahai I o wao misa whawhetai ko I nei ngahi whamili. Hono ko toa ai ngahi whawhunga I tamai, ko ngahi whae, pehe ki he whanau, I kai ngalo e whanga kui. Ngai whawhunga I ngai kui. Nau kau whakataha I hiki whelaulau o e whiawhi koeni. Pea koe whiawhia anga ia o kua o ki ai e tau whanonga, ko e tau kau whakataha, pea tau mau inasi ono taritari o penisi o melino. Pehe ai whelaulau o e whiawhini whakaongo atu me he loto, whale loto malia tupu I mākulata. Pea pehe whoki ki he whiawhia mo I pāta. Ai ngahi loto whale ko mau inasi. Pea hoko atua ia e whanau I o nau ngahi loto whale ki he ngai konga mahu inga e toka teline o siasi tali ai I he ahoni ai sakalameta o tali eiki. Pea kahili e sakalameta o tali eiki o whaile vai hanga atu ki hono tali o sakalameta o e kofili masio. Pego o hoko ko sotia leo. Ko sotia tau ma ai eiki. Ko e anga ia e whanonga I he toka te line mo te whitoi tui e seas katolika lo mau kau atu ai mo ki nau tolo ko nau tai maari e pia nau mau tāpu aki ki nau tāri ai sino mo tā tāo e ko Jesu Kristo I he waine mo e pāne ko whaia hono teu I he olita o misa I he whiawhini. O pehe ai ke whanonga e tali eki o e whiawhini. Pea whawhoki mo e makai atu. Ki he tō lahi ai kai ngā loto, tō lahi mo e teu whaka Kilismasi I he loto, whale loto malia tupu I mākulata. Ko ngā uluaki ane tataki pea ka māta atu ake e whelaulau misa whawhetai o e whiawhini. Ko hono tāpua ki I ai whale manu, pe ko e ai anga kai ai manu, ne alo iai ai tamasi ko Jesu. Whanonga mai ai Malia mo Josefo me Nasaleti, e nā oe ki Betelihema ki hono aloi o ki tamasi. Whawhowha ai wakaiat ki he whale manu o e whale lotu Malia tupu I mākulata. Pea oku pehe pe hangi koia ko whakaongo atu e tangata e ki kātinari mo e ngahi whale lotu o e seas katolika loma. I gai ngata pēta e sisa tonga mo niwe kai pehe ki māmani katoa. Ai teu o e whale manu ka koe whakataipe o e aho mahu inga
koe ni kua tau tō uta ki ai. Pe ki ono tāpua ki, ma fua kauwha Krismasi, o e whale loto mali ia tupu I mākulata. Ngahi katoa ngai a whakataha mono tāpua ki, ai ngahi whalelei, ko whakahoko ki he e lia tapu o e whale loto mali ia tupu I mākulata. Ka koe e lia tapu pe ai ai te pile o lita, mo e ale tale, o e whale loto mali ia tupu I mākulata. Ka kato aia pe a kau I ono whailonga mo katoa ngai e whanglaulau misa whawhetai o e whiawhine. O whawhetai ka koha whawhetai a ko tau au sia lele ai ho ai whiawhikoen. Tau taitali ai pinisi o e melino pe a whatau wangi I lau mali e koia mo e ngahi whekau po tō mo e tāpua ki e ngai potwolofola o e whiawhini me tātai ki ka tinali. Tau whanonga toi pe mono ngai whekau pehe ki e tau tō uta ki apompongi ka koe aho alo I koe aho ia o e kilisimasi ki mamani katoa. Ka katoa ia pe a whama opo I ho wani ai o wau o e litsia o e kalisia me o wau mamalo o e tali egi e whaleloto mali e tōpui mākulata. Whapapa makehe o kuwhai ki he ale tale pehe ki hono whaha ele. Ai pane pe koe whatai pe o sino o Jesu Kristo ki he ale tale kakato ai o wau tali e ki e whelaulau misa o e whiawhini ki wha amo e pe ke whamalo ia ai kautaha kau whaingata ia pe ko disabilities I Nusila whatahama poponga lo sekola o e evangelio mga tuunga pe na wanga lele ke malawa ke whaka o ato ke tau inasi hono katoa I he whelaulau misa whawhetai ka koe misa mo e ake o I kilismasi me loto whale loto malia tupu I mākulata I mawhanga ki he e whiawhini. Ko e whama opo pe ia o e whelaulau misa e whiawhini. Ngahi minitsi pe mehen te tau hoko atu ki he tāpua ki whaosi. Ka ko e tāpua ki a o ko mau inasi ai. Hai ka inga loto, e whale loto mali ia tupu I mākulata. Tau te whito ki he whanau, ko nau tali e sakalameta. O e tali e ki I he whelaulau misa e whiawhini. Ko ono tataki pe a tau kau whataha. Mo e ke piko po. O e Saskatolika Loma tai Sista Tonga Moniwe amenani ka tinali mafi. Togoni e pe foki ke whelaulau misa e whiawhini e vikaseni ale luto wiko finau pehe ki a pātele e peli mansela pehe pe foki ki a pātele si online a katoa. Pe tau ke whiwhia e pe foki e tau le tio wa fitu poinenima ke angalele e vikaseni ale malawa ke tau kau whakataha no hiki ai misa whakawhetai o e whiawhini. Ke tau lot. Tua pe mau tamai. Haka I langi tau e alo I ho mau whakawhi. Wange mau kau kakato I hene mo ui. A ke mau mo ui hange ko ia. Une whai ho mau whakahino hinoi. Mau koreni e huafa Jesu Kristo ko mau eki. Kore pe keu whakamalu atu. E tala muaki o e tau katoanga. Mo e aki o e Kirismasi. Tā mua pa mo oku keu whakahoko atu e ki I whatongia. E kātinari tuku me mua keu whakakatoanga ki I whatongia ko ene. Ka koe ku whakafofonga I atu. Ai pure ngā ue lahi ai palokia. Pe heke he sea ko Sirion. Ka umau lakanga kotoa o e palokia. Pe me he lahi taha. Ki he si taha. Ka ukai ki te aha mea ia e toi hulu atu.
koe mau whakaau atu ai mea ofa pe I he whakarea. Ka ia mau mea ma. Koe mau mea pe oku mau, ai mea nā ke whakaamu ki ai ke whai e ngā au e koeni I he potu tapu. Ka koia, koe mau mea ofa pe ia o e Kirismasi. Koe mau whuaki atu ai kakawa mo iwi, e kāinga lotu e palokia, mo e kakai ofa kotoa pe, ke whakakato a ho fie mau, ke toi māmange ai potu tapu. Koe ai e ki kātinari, whakamonu ia atu e Kirismasi, a hoa pongina. Patawange pe mo e Pirinisi, ko e merino. Ke neo atu a e merino, a e nā ke mea ke ai ane nai, ka koe mahulu atu a mihe anga maheni. Koe ai e kāinga lotu ko kore mua, ke awe whakataha e tau pōpua ki, koe tau uangi a anga maheni, o e tau whaanga maheni ki ai. O loto pe, he mea tatau, he watu pa mo e pōpoaki talamonu. O lawe I o kihe nea ki nau tolu nau wholau mai pa me he otu muri. A ki nau tolu ai kāinga lotu e palokia ta mai pa mo e whae, ka mai kāinga lotu hono kotoa pe. Whafofonga I atu, pātere e peri, ka maa ki mau tolu ni hono kotoa e ki kātinari, ke whakau atu, ai pōpoa ki tatau, ke a teng mau tolu kāinga lotu. Ta wange, pa mo e Kirismasi, ko a whainga maaria o e lotu, ai nā tau whanongo ki ai ane nai. Ko a whainga maaria o e lotu, ko a whainga maaria ke tau tala noa I, a e tau tala noa maarie. Ke lava ke whanongo ki ai e whanau, I e loto whare o e whamiri. Ko lawe I o kia e tala noa merie. Pa kia pa mo e tala noa tamaki pe. Ka koutui o kumahau inga he koe konga ia o e tau hala whanonga. Ka koe tau wahe ai au sia o e tau mo uia ki tau tolu. Singai whamiri, sola, pa mo e vulangi, o ku tau ua lolo, e whare lotu, Maria tupu I Makulata, o atu ai talamonu, ki a teki mo tolu. Ka fofonga atu ai apini. Ka taine tāpo ou, ka mo ki mau tolu hono kotoa pe. Ke o atu ai pōpoaki ko ia, pa maa ki mau tolu. Ai mo e ki pas pe, ko e fia anga pe te tau ala lava. Ka malo atu kau whaiako, isi ela. Ak whanawhana ange ki he eiki kātinari a ne whiawhi lolotonga e polo kalama. Taimilahi oku whawhaingataa ke tau whanongo ki he wan. Ako e polo kalama e tau whanau a ne whiawhi, ak whanawhana ange ki ai. Mahu inga pa mo e laumarie o e re o he wani. Ako e whatongia aki he tau whanau, fua taimi. E nau whakahoko ai Christmas Carol ane e whiawhi. Whanau, e o spaspasi I pe ki tau tolu ane e whiawhi. Pako wata e whakamonu ia ka teki mo tau whanau. Ko e kamata e, pako tui ka tau hoko atu ia. Whamalo atu whanau ICL, e maa ki mo tau e kau whaiako. E ngatnari kou loto pe ke uhanga mua ke o atu ai whakamalo tua. E whaituna he lotu pe mo e hufaki. Nā ke whai, he ngā au e koeni nā e whai koeni. Toki osi pe ngā au he tau ku osi. Hiriange e matangi ko kita. Whanongo ai e kāinga lotu, kula, au mā tere, mo e whare a matāpure. E whaamu koeni, ainuk tau fia ai he aho koeni, ka koe whakaofo ofa. Aina ke mea ki ai,
ke tau whanau ane afi. Whio atu ene whakamahalo ia Solomone Sakaria. Nā kui ai pe au whakatangi ki ai solo, pe whaampe mo e whie maa pe te lava tokoni mai mo e komunio me inu sila. Ke whakakakato mua e whie ai whakaamu, e whie maaria ai a solo, Sakaria, e mai nau Palestini, mo e kainga maa whanga inu sila, ke nau whakapaanga ai ngā au e koeni. Solo ku kei heni. Tuku mua ke whakaau atu ai pōpoaki mo e whakamālo, a koe whakawheta. Puri ngā welahi ka mai sea e kōsirio. I he kuwakai hifo ke tōtou whakatangi atu. Tauhi paanga ka koe sea e kōsirio, tuku pe mua ka solo ke ne totongi mai. Solo nai kai te ke ikai koe, mo e kainga maa whanga pa me inusila. Nā ke io, pia ke tautou io pe, solo koe kakato e ni ngāwe. Ke whakawhawhonga atu e ki kātinari, ke atek mautolu, e ngāwe ku mau whai, pia whakapaanga e ngāwe koeni, kua lava. Nā seniti pe taha nima senite ua noa, e ngāwe pa kua lava ia. Lava pa mono totongi, lava pa mono whakapaanga, ka inga lotu, tau lotu fia a, kua lava, kua os. Ai konga pe enia hono ua. Ka pau te ke eke mai ka inga lotu, mo seniolo, ka hae ngā aue hoko, te utalaki wawe atu pe, hiri pe eni. A mui ange, te ukore atu pa mo ngā aue hoko pe, i kaito ia ha uhinga ia, ka kogu tokanga pe, ke toi lelei ange ai tau lotu, e tau tui, mo e tau ngāwe, ka kogu rea fia lahi pe, e kui heni a Australia, i heni pe mo Amerika, ke na whakatoka ngai mai, ka ki aha tau wivi, ka haki i mea ku tau mau, tau whakatangi pe, pe tau whakahemata pe, ke tau whangata mai, pa mo e whangawhae, me ngahi whanua muri. Pa koe ko atu ai e whakamālo ke pure ngāwe lahi. Maisi ki kau ngāwe unga pe, ke kau sosefo, ke kai ke ngātai, ke kau kalapu, hala tuku tonga. Mō ki nau tolu kotoa pe, na e ala nima mai, i he pouri mo e aho, kai whakakakato e whakaamu ke au ki he ahoni, kua kakato ia. Whangatoko ua, tuku ke urea pe he atu. Kai ke pūria pe unga ke he motuani e whaingataa e ngāwe. Nā mou kei tari pe ai reo koeni, mō seniolo, reo e pure ngāwe lahi. Mō ki nau tolu kotoa pe, e whakaamu e, a mo e fie mau, pako oatu ai e whakamālo, loto honga au pito, rea tatau pe ia pure ngāwe lahi. Kau sosefo, ai uma ae kalapu hala tukutonga. Koe konga ini hono ua. Toi pepa mo e konga e ua ka hoko mai, ke tau hoko atu kia e tau ngāwe. Whamalo atu ka te mo tolo e kai ngā lotu na mou si i fola nima, e whawhanga i siki kau ngāwe koeni. Whamalo lahi atu ka te mo tolo. Whamalo ke toenga kotoa pe, o kai ngā lotu o e palo kia, o whamalo lahi atu kia teki motolu, pako ofa lahi atu kia teki motolu i hea honi. Ngā weni kua lava. Kore pe, ka au kia iha mea aku ke loto ke whakalerei i hoi tau ngā we, fia pe pure ngā we lahi, ke whanongo atu kia teki motolu, ka moho mou fie mau, ke whakalerei e api e whewhine, ka ko Maria tupu i mākulata, ha mea pe te mou tokanga ki ai, whakarea mua, ke he pure ngāwe lahi. Kau hiva, whai hiva, whamalo lahi atka te mo tolu. Tō kakawa, ako hiva, kau iwi. Watu mua e whamalo lahi a pituka te mo tolu, i he whiawhine. Whanau, fuatari e iki, whamalo lahi atka te mo tolu,
ahoni, a mo e whakamonu ia. Kia te mau tolu hono kotoa pe. O e whakamui mānoa, e kainga lotu o kuitu a he, ki ka wifi ko a pasilika, ka ureka iki. Nau si whakatangi mai ki a mo seniolo, pe au talangi. Mo mai o ki whakawhiewhia i ngā au e kua lava, mo whakawhiewhia i e kainga lotu e palo ki apa, koia e kou whakawhi i atu ki mautolu, ta wope mua ki tu a he. Au kia ki puha au tuku i mua he ki whanau wifi, ko e uhinga e nau si iafe mai. Tau si ofa atu kia teki nau tolu, i he ahon. Tala monu atu, hangi koe whakaamu, koe aho a pongi, koe ahoi. Ahoi aku mahu inga ke tau toko lahi mai pe, hangi pe koe poni. Tau toko lahi mai, e laungari o e fia, e tau taritari e tamasi, o e merino, kia te koe, kia te au, kia te tau tolu hono katoa. Whamonui ia e Krismasi, a mo tala monu, lewa, kauta tauhat, o ofa lahiat, mahalo apitu. Malo e ku whakahau kon mo senior, lava e tau misa, ne toe mea kau ki he tau ngāu e kua lava. I kai teu toe whakaloloa, whonu o kuloto whoki he fia la. Tōku pēke waka atu he ne whakamalo, e text mai pēa mo seniolo, sio ke he taimia ne nai, koe wha tolu walu. Ko ne kakato ia ngā ue, pāsi mai me whanki ata. O pot tapu, tau tohi a tai pēr, ta lātu, seniolo, whawhetai, mala ngā ue. Ko ia pēna ne mea aki na whai pē ngā ue au, a moe pō, le re peki konseti ane pō i tu ahe, ai ki whawhiawhia Carol e whanau, le re pe mo ngā ue he ni wakai mai a koe ni ko kakat. Te whanau ki hene mā whana, ka pauna i kai ki mou tolu, mou lotu, mou whakaonga, ka whenga au whata, i kai ki au sia e potu. E whakarea koe whakaamu, a koe tau whakaamu pe. He ake e tau tui au whi mau peke le rei e potu tapu e. Ma wanga kalasia e palokia ko toa pe. Tuku peke te ia koe langi pe ia. E ki, au mai palokiana. Ko ia ko, e toki misa eni, taki pe whakaloloa. Te ke whanongo ka hapaha one. E taha ia ahi lahi e, lotu moe aki kotoa pe. Ne tala mai e ata yanga mamani tau iai. Alu pe lotu, alu pe mamani. Pau pa ulu mai ngai fu one. A mo ka taki pe na tau ka te kina pe. Fai pe lotu pe fu whake ate kau whakapā one. A koe ni, si e pā one maha pe ku tokanga mai kau porisi pe mo. A koe e kou kawa tai pe tala monu mo seniolo. O mau ha Christmas fia. A mai tau fo ou. E pe tau ki hawhi hoa sa pate. Wahoko atu ai pe whangi tala monu. Ki he Christmas i kau ma ai tau fo ou. Whalahi atu e peri. Sene laina katoa. Au kau whatahe fia fin. I he hiki ake whi lau whawhetai. O tau hanga atu. Nge koe mea kone whakahoko. Ka kato e tau whawiki. Ka ilonga e osi e tau siu peri. Sa pate koe ni. He kakato o tau potu tapu. Mo meha kerewa ki olunga ke tau whaos. Ue koe nang mo si olunga pe. Ke tapu hae hua whau e ki. E koe wafa peo e ki o kune whaitoni a ki tau tolu. Ke iwa mai tāpua ki ai o tua mafi.
ko e tamai, mo e alo, mo e laumari e ma oni oni. E mo ai fie mari e bagi mo ofa mo dawi ai pege e ki.
Koe ahoni ko alo i ho tau huhu i ko Kristo, koe eiki. Whai he wā ka venga ka mā moe kauhiwa whakatata o e palokia malia tupu i mā kolata. Moe ka katoa i peia o wau misa whelau lau. Misa whawhetai moe ake o e kilismasi me loto whale loto malia tupu i mā kolata i mā ofanga. Wholafola uloa ki ai sea hono hiwa o e wahe. Sa me whetale aki, sa me walwalu. Wholofola honoa, tai tusi honoa o e wahe. Rongo lelei, gospel honoa o e wahe. Whakahoko te pātele e peli Mansela. Ia e whadawange neo tāki lelei e tuai pe whamawhula make he whiawhin ke tapa hono katoa pe tau kau whatahai. Mo e lau maali e ko ia, tatau atua ia e whamawhula, mo e kau ngawe me he whalelotu maria tupu i mākolata. O ange ha whamalo, ki whamalo ai pe, ki a Moseniolo, Vika Seniale, Moseniolo luto wiko whinau, ki Angalelei, pe a Awheta. Loto maa whana pe ke tau kauwhataha i hono tuku atu he ongo moi ata ai whamawhola ma kehe whil misa whelaulau moi a kio kismasi i he whiawhini. Whamaloa ke kautaha kauwhaingata ia disabilities in o sila, whataha me punga lose koula o e evangelio i he nā wanga lele, kai malawa ke tau kauwhataha pe tau inasi o atu ai whamawhola ma lea whamawhola ma kehe. O e whiawhini ka koe whelau lau misa mo e ake o kilismasi. I he lau maali e koe a whamano i a toi pe me he kau ngawe, me he whalot mali e tupu i mākulata a aho kilismasi a pompongina. Whata wange te mo mao a kilismasi whia. Tatau a toi pe mo e kau ngawe, me he tau whaita, tāna ki katoa i ngahi ata, o te Alpate Kisina Junior, me he tau leitio, me sake whamoki o a kua Mikaela Waka ka mo mea ai.